We're getting me a fáilte rómhas teachan seo ar Spórt Tighearnach ar YouTube agus muid teach beo thugah Cluiche na Gréine an seo an Domhnaigh seo agus muid ar an anchor an seo ré le tóit faoin chéad chluiche Leathcheannais an seo a bhéal Sóisir na Maine agus Aontroim ag tóit ar chundaí Sligeach. And the HÉireann a hannig le chéile an seo ag a fointe seo ceann chéarna an nuirí agus an bú in láisin ag chundaí Aontroim. Hannig má go málann san chluiche seo le coppla cool cinena chun an chluiche agus an lá a bhainteáil siúd I Páirc a Craobh an da ar an mar sinnde iargurí chun scríbe agus chun ceathrú a bhainte má ar ríiste agus lá na Cluiche ar nói a Páirc a Craobh ach ca agus ar nói cibhlint le sacrú ar dúspáire an seo a Cluiche Chas Marfa agus muid teachtas te an seo aniu agus sin na maithú ag na himróí híos ar a Páirc híos fuin. Sin na bainistú mar a gcéanna leis an gcíad ag séideú is te ag ascail ó Duffy an seo ag Cluiche an seo aniu agus an cór gíthe sin agus an takeíoch sin a bheits ag cabbé ar an galas teach an ascail sin aniu bra láidir agus santas a golóir agus tá méid deanú go méid sin ina ábhar takeíochta de bheith hÉireann a bheits a go leis ar dúspáire. Tuair mar spléicú ar na HÉireann mar sin de mar tá ainmnithe agus Aontroim mar dúspáire mar tá ainmnithe ag Michael Devlin. Tosíonn Anya Devlin mar chulbaire agus in Salina Landcool Emily Kearns míomh blianaí agus neart taithí eici siúdar am na carna go tíomh leithí a tá míomh Mulholland. Tá Duana Coleman caithú gansaí ihre sé isise a tá láidir mar ihre sé in Salina Lachú agus a lána Páirc Tullaíoch dóchréide in Lara do chunsaí. Tíomh leithí tá sean under agus ban a chur debut seiceise le Aontroim có fada siar le fiche a híon déag si sin Anya Tubridy. An tosaí tá trísa melon a mu ar an scihan banna tá Harbheith santas a thuíú na scórna de Brona Devlin mar a ggéarna ban Harbheith láidir captain na HÉireann ní fiche sé bliana díos agus ionta ag chomuid an tosaí. Agus in Salina Land tosaí is í léoch na HÉireann seo agus plíú níoscure atá ag an an seo na Máirtín O'Neill a caibh gansaí ihre a cairdeag agus ar imil na carnaga. Sligeach mar sinnde agus ar nói sean chimhní acu ar an cibhlint agus an dóigar chail siad is táithí an chluiche seo an nuirí in iad Aontroim agus iad chun tosaí don chuide smó iad Harbheith cosanta in san chluiche sin ach glig siad te coppla cúl máil nar bhí spás ar chuid agus an cúga déag atá ainmnithe ag Ciaran Kilkenny te Ellen Maguire mar chulbaire tá Holly Gilligan, Claire Dunn agus Éiríonn Durcan bananta 8 mbliana déag de éisian san Conall ar chlé agus iad san Salina Landcool. Tosíonn Cara King I caibh gansaí ihre a cuaig tá Ciara Walshistí I caibh gansaí ihre sé ban Harbheith ó Camáid an 8 mbliana déag díis agus ar an tíomh eile captain na HÉireann agus ban a thugan neart taithí don chosann fad na Tara Brehanní. An Arna Páirc tá Sinead Regan agus tíomh leithí tá Sarah Cooney. Agus an tosaí Anya MacDonald ar an scíochan Denise McGrath caithú gansaí ihre híon déag ban bhfuil neart taithí aici agus taithí na mblianta I gimmert le Sligeach agus Sarah Feeney tíomh leithí. Agus in Salina Land tosaí muid ag ihre 3 déag le Leah Duffy ach an cainte agus an dúchleanna tá Aontroim aniu na stoppachar le Rachel McGoldrick. Isise an níoscure isise ó bhfuil an taithí agus súil aici fáinne na chúl agus isise caibh gansaí ihre a cairdeag. Ban a bhí Harbheith contateach an seo an nuirí agus beaganta Aontroim cosantóir le chus a chur iste chun tosaí orthaí ach McGoldrick agus fisicríthe aici ar áite bhfuil na cúl go ríomhaid an seo ag Cluiche. Agus mar sinne críne muid ihre a cuaig déag agus blaithín lábhan. Is sé ní mbliana déag díos agus is sé Cluiche in san Conall eile agus a rísteile I ggurí óige agus fuinneamh a chóirt is tíon in san Lína Land tosaí. Mar sinne muid dúil le ardcibhlint an seo idir na HÉireann an seo Aontroim mar nói agus beidir mar réna coitianta ag teachtas te higann chluiche seo agus ar nói ardgradam fáilte acusan I ráist go rinne dá ach iad go fáil ag gimmert an gradam na Sóisir an seo in san Craobh mar sinnde higlof a bheith dúil ar a bhíonn seo thugaí go mééis is tíon sin le chud na HÉireann is móhain san tír agus neart forbertí deanta ag Aontroim le treifil do bblianta an nuas agus éidir forbert de réir a chéile faoi Michael Devlin agus ar nói Chris Scullion. Rísteile Sligeach a ggéirí a rísteile le bhainte má dóid siúd I Páirc a Craobh mes féidir sin a dhéanamh. An réiteoir a bheits am fadaige agus ag stúrú cuasaí an seo I Cluiche na Barry Redmond agus é ggéirí na HÉireann na ail ré túsa chuir leis an chluiche seo Redmond an áid ó Loch Garman an turas fada deanta aige ó chuaigh an seo iniu go Cluiche agus cinealacha iontach an seo
don céad Cluiche Leathcheannais anseo inniu muidig Domhnaigh leis an Leathcheannais. Leathcheannais idir bheanach báil ar ceathrachlog. Golóir le sacr anseo dús Páirc. Interim agus takeíocht na gcithe acu siúd in san céile agus iad ag imimeiste deartha gascail íochaí anseo Cluiche. Agus santas a golóir Sligeach teachtamach agus iad a caiithú gansaí gorama agus ní fisan é seo maréalar chusaí teasa agus iad a géirí gan dú a caiithú ar le atá go brochala céarna anseo Cluiche. Mar sin de muid seolta anseo agus lá a honsaí ar an onsaí galua ban Harvey Ladger ag teomman sin tosaí sealamh go fáil aici ré ar chlé sin tóca aici pás eile ar fáil agus iad a Cluiche fríd agus intrim le scór lua bhrá ag teomman fríd lear na Páirc lear a honsaí a rinne damaiste ar fad agus Alicia Davidson na chríicní an déis sin. Bin an contairt agus de honsaí ag reachtail fríd an lear agus lú clásí den scaithe in siad banna chur tús le aistear iad a chundí seice in fihe seach déag í golas go Ladger a stíon sin ag mothú an cion sin ag sealamh conní ag Sligeach breithnaí an captain Cluiche do má leis agus Páirc Redmond ar rá chuach sí bara ceimena sin cruí golóir ar hí agus ghlac sí leis an ggólan agus de gra ligan an réiteoir céim de gá breise ach Redmond géir ar sin go luúin san cluiche. Sealamh conní ag intrim agus Sligeach gus lína trasna seasca cu agus daithir cu gacu duine bhain fa agus tí ag intrim ach iad ag reachtail agus ní fesan é leis an takeíocht sin leis an gaí go me sin gurí léthirdí mar sin a churas te tá honsaí agus an rud ceart deanta aici sin spréthes deatha go cháine leici rád de leis agus Sligeach deanta go maiid ag an cúlbair Ellen Maguire an íomhín dúrcan a feiceó má tá Sarah conní ar fáil agus inis couple of bombage an sealamh ar fad ag intrim an san céad bhomate Sligeach a dhéir inis go le bhain ar an cluiche iad Harvey Chan tí a scór na chúl brisio má deanta in éirí seo go gasta ag McDaniel ag trid fan na haine deanta go maiid ag an McDaniel an sin a winch agus í Craobh a golas deartha sin agus ag tógáil gól an bra Ladger an sin a go ríiste eile an spás fága an trúrastí congrat an na chúl agus McDaniel a hanna go maith an sin agus an corpan úsid go cléiste aici leis an léithráid a winch a bhaithí an gramú Ladger sin ag teachtas te agus lua an san cluiche ban atá nímlíar déag díist gurí Tráchtaire áist heici hían agus an ggólan atá choráistí gus idir an dálan Ciaran Kilkenny agus é ar an tíomhlíne agus a gurí rudaí a hocrú é hían agus James McDonough tá ceannas ar chundí chlígií ar náid Cuman na maithe mar sin ar McDaniel agus í ar áiste ar a bhainaí bhí a Duffy sin carthaiste ísio golóir le deanú in san cáineal inis ag Sligeach an teachtamach ruthairíonnta deanta ag breithnaí chomint inis Everhen san lára go McDaniel chu tús leis an glúis seach agus dearú leis agus an céad scór fáilte ag chundaí chlígií agus Anya McDonald sin deanta go cliste acu an sealamh acu in san cáineal ruthairíonnta deanta ag tara breithnaí fríd agus McDaniel an sin abalta sinna chréitnú the honsaí an spreagal ar Páirc deanta go maiid aici agus lár agniú Cluiche dínta san lína lean thosaí deanta agus é seoltas deathaige sin a buinte go cliste an sin ag Marie O'Neill gurí é thógáil mas féidir skill na sacr núsid é briste maithríéis cit ó ghfuil ag duine anseo chríicnú níl a gcaine tubairtí é plúachta le heimhrethe tíon sin cai sí Tráchtaire áist agus brúna Devlin ag tuairt faoin iireachta ag titim go héisiil an sin go rud ceart deanta ag brúna Devlin an sin tuairt faoin iireacht ag ríist Marie O'Neill an contar setán agus sealamh aici ní sí go tíar a habalta sin a thógáil agus an déis aici agus léir ghfuil Everhen é taistil an seo ó chundaí chlígií agus le takeíochtaí aonanta san seastan deanta go maiid ag de honsaí sealamh conní aici tá gur hiúil a léirte go maiid an éirí sinna cara king
Cosa Nusage go héfachta. Daniel is léir an spric in san tríantan sin an tosaí ag teachtamá ruthíonnta. Tarann sé an gansaí deanta buntáisteaí. Sligeach gurí gáil go fáil leis agus aráist. Ag go buntáiste sin. Daniel a ríist ag léirú na cosa ionta taí ag í glúiseach an tosaí. Agus sin cruthíaí. Agus Sligeach le ibhrethe is teap idir an 60 cúig go 10 cúig. Agus an sin Shelavhacu sin brúte is teap. Agus deis mar sin de ag líad dofaí. Ní hé an deis is fosa é an gí ag séú is teach na haid. Sin búlte go mai heici. Agus ar fórí miáh lehíonn sin. Agus luim muid na caníalathe an gí sin ag séú is teap ina aonn sin. Dofaí a bhí ionintach in san cléir Leathcheannais sin airí an seo Cluiche. Ní defna Jana go fíor bhain sin an sin brúma. Ag Emma Louise Macaríví agus Aontroim Lárna Páirc ag nniu a ríist ó Chuman Naomh Bríd. Iad sin agus muine glas an dá chlubas suntasaí atá ar an chun Aontroim an seo obair le Jana ag bronna Davlin. Janta go Cluiche agus í gurí an spric sin a ríist amsú in san lína an tosaí a buinte go mai ruthíonnta Janta ag Trísa Malin. Agus sin Cóimhirstein Skythaigh Aontroim agus chur thar trasnán agus anna scórann sin ag dearú Orla Printer. Cóimhirstein Skythaigh sin ó Aontroim. Ríist eile rud a bhain ar intin acu agus an Shelavhacu an léithróide ligean is teach go lína leat thosaí agus deanan sé defer. Mó díarach an úsáid agus mar sin Sligeach phríomhrú gír teachtamá leis. Sarah chunaí agus deanta go maitheici. Shelavhacu in is Lárna Páirc. Agus Aontroim gurí brú chur is teach. Lárna Páirc orthú. Agus sinna go mar tunach ar an leabhláidir sin ó Trísa Malin. Melon go leis go. Ag go mar tunach ar agus Sligeach gurí teachtamá leis. Déis ag Aontroim a ríist túsa chur. Duana Coleman. Gá gansaí a bhrí sé. Agus Aontroim a reachta leis teach. Agus Lára ag nniu an éirí sin ag spás ach an sin pás íonta chun Carla McKenna amsú. Tá ceachtaí ar híon Conall. Clagan an Arjackie agus an ruthir Janta Fríd an áiríiste ag nniu. Carthas teach contar sin seo an cúbar teachtamá agus Craobh hes Johnson cúl. Marí O'Neill a bhí istíonn sin an leabhláidir leis an cúlbair agus botún Janta ag Alan Maguire ag teachtamá. Contar sin agus an léithróide teachtas teach. Marí O'Neill a bhí an. Agus abal a Domhnaigh chur leis. Agus é Craobh is teach ag an neanga heici. Híana dá mar sin. Ag Aontroim ach bhumaite. In san céad leathan seo. Sligeach agus líad do fig mothú sin. Gurí go rá leis. Agus Redmond sásta legaiste sin. Mar tá sealamh na léithróide nig Cara King ag tuairt faoin Éireannach an éar sin na galama ar dhéis agus an darnachan ar fóraíl. Agus an réiteoir ag teacht a ráis tá méid deanú gurí focail sa Cluas a bhéga le leat a honsaí. D'ag sí leabhláidir is teachan sin. Agus de honsaí bena bhí íonta agus a léach na himmartha tóga aici Leathcheannais olú agus deir a buinte nig Aontroim am léine. Brona Devlin Cluiche agus an spás léite go mai aici. Cairns agus íag rúd ach delas Tighearnach. Ag nniu agus go leor den léithróid feici aici agus láideacht ar dóid agus í teacht Fríd Beirt a bhí gurí stoppa chur. Janta go mai ag aine tubairtí teachtamachchas an gramú agus an buntáiste fáite de heireh sin. Agus tubairtí duine den na sean undarí ar an éireann seo. Hí trotha dá bliana díist. Agus an début Janta aici có fada siar le fiche a híon déag. Mar sin be deis ag Marí O'Neill. O'Neill ar nói atá ag bar list a scórna na béal na man am líana. Híon Seoltas te heici agus níor sin tainníos te agus na muir a goncar agus an bhreat tógaí aici. Mar sin de híon fáte ag Marí O'Neill. Lór cainte agus ar nói trícúil fáte aici in éidir Longford níos luithe nins an Craobh. Aontroim ag brúteas ar na cic amach agus inis Macaríví ag teacht Fríd.
Lauer dói. Trísa Mellon. Oh, he rollú hard. Sin score ganta. Oh, Mellon. Anna score an sin. Agus he chontú an kit ágan sin. Agus he marja le galore. Go caihi siad na score amsú inis agus takeíocht na gíthe acu. Ach an differ agus he brúsus ar a kick amá. Sin níos far han sin iad rígan amsú. Aber le Janu acu. Agus sin janta go slachúir amá go Cara King. An trúir sin fága. Mar chríon tanar is an tosaí as cór na cúla acu. Serafini. Agus a rísteile blahin lavan. Steacúh had le Duffy grachlú is dearthar cún sin. Ach an talú céarna tán. Ach an irí seo ar chlé agus ar fóríl. Tríchan ar fóríl mar sin de ag Sligeach. Inter me gurí go raile cursaí agus an luas a Conall leis an immert. Agus blockáid janta an sin agus obaríonnta janta ag McDaniel. Tráchtaire an tosaí a ríist ag fáte ráisteach í tuairisí fún deis. Cuirisí seo as tea. Agus a rísteile. Conall ar fóríl. Agus an carú ceann ar fóríl. Ag obair na gapal janta ag McDaniel. Han an G Howell a dhéanamh an sin. Ruúrínta ag Alicia Davidson. Seolta is tea. Ag Alína Land tosaí a rísteile ag Marie O'Neill. An takeíocht donú tubairtí a rísteile O'Neill go fáile go leis. Deis fan cúla eile. Oh, block Eilínta agus sábhal den Sky Gala Maguire. Leitse go maiid agus aine tubairtí ag toirt faoi. Ag bhí an adag séite go réiteoir níos luithe an sin. Agus Marie O'Neill ag chumant isteach sin agus tóir sin deis eile do héantarm. Idir flé agus cumarsáid den Sky hadrú an sin. Han ab aine tubairtí a scíleos tea a drón na chúl. Sin búilte tea agus críoitnithe go slachtóir a ríist thar trasnán agus intrum ag gaitil sin is. A híana cúig fáite agus orna printer leis an éire sin thar an trasnán. Jacartí go leor ach a rísteile Sligeach an ainiún brú omlan ag intrum ar a chicamach teach amá leis. Agus a géirí anis scór a bhain fáite acu an san céile. Carla sin mas féidir. Bham si dhéag. Imithe ar an clog an seo. A barc níomh Jenny an seo. Ag Cluiche bontáiste fáite. Agus Serafini géirí go raibh leis ach tugadh sin a ráist. Seo ar an stú anis. Rád a tamid deanna fanne snéad rígan. Ag géirí Tráchtaire le steach an tosaí orthaí agus blahin lavan. Mar ré aici. Plúachta ag imróí chunaí intrama. Sin slash cimar dóithan é ascail tuas agus curthas tea. Agus thar an trasnán an sin ó sin iad rígan. Anna scór an sin. An slash cimar rinne differ an sin agus í gurí an spás. Ascail suastí híon agus scór bhí í ar chunaí chaligi. Agus imróir lár Páirc ag teach fríte rinne differ an sin. Intram gan stop gan stíanú leis an kick amá. Carla McKenna níirí sin agus de honsaí a lár Páirc. Birch fagus teag go dóin acu. Duanna Coleman ag teach fríd. Coleman stoppaí agus sásta teach ráis go díal lár. Agus Trísa Mellon. Lúclasí ionta tenchi. Skillar dói agus an shelf Cuniaci. Agus an ruúthar thar an gúil an janta ríist agus janta go slachtóir Macarivi i géirí. Tubairtí a feicú maithastí an sin. Ag ríisteile. Mid sé steach agus ar seachrann an sin is an Conall céarna agus is léir an gíag séidiú is teach an sin. Tubairtí rihan ama le Cluiche an tosaí ó lár na Páirc. Agus is sé cruthú feibanna de heireadh sin agus na réanna atá sí ag áfráil an tosaí. Agus simú go leor Sligeach a ríist gur breisiúg na tíhanna. Sin léite go maithí intrum an spáis sin an chlúda. Agus cai siad gáil ard a ríist. Bunte go slachtóir an sannéir an sin. Ag McDaniel a ríist. Isise. Is an is brehannaí a chumant an tosaí. Ré ar dhéis fáteaí an Lia Duffy. Big buide. Is an gólan an úsáid. McDaniel ar fáil. McDaniel. Intrum. Ábalta í gridim sias. Serafini a maithar dhéis agus. Is tean galóir stí in san lár. Sligeach a géirí é oscailte mamas féidir léthróid ionta steachan den níos mo grá.
Am sin díire tá Páirc leis agus tintimach. Nu ceartteanta acu. Íontar Máirtín tíd sin is cór na chúil agus bhil Sligeach caiisiid na tíomhan úsáid an é leathnú maithmas féidir. Carla McKenna ón na Sairsilí. I gaiir bhil fearste. Coleman inis. Coleman le cua nó sé bhhamuid an nuas a cimar tena chur chuirsaí timuid an tosaí. Drá fás is deachan sin. Go bríonn sé amán go mbeidh de chundaí intrama agus de honsaí abal sin na ficu. Agus a chur isteach go lár Páirce. Áte bhfuil aríos teile aine tubardaí. Sásta go isteach chlé. Le chalís teanta orthaí agus sin feici go réiteir. Agus bhfuil tubardaí cruthú na deacreachtaí agus í timuid an tosaí. Agus bhfuil muir chundaí lígaí. In san seastan an seo mí heasta faúta sin agus ar go bhfuil sé measarbog ach bhíon chalis teanta mar sin de tóir sé deis eile díontram a chéanna cúig acu ar chláir scór. Agus níor seo tíar ar imil an stúa. Búil sé go mbeidh mar O'Neill, búil sé isteach agus crin agus thar tras ná neamhfuinte agus brad áiriste tógaí is tíon sin agus anna scóran sin ag mar O'Neill. Scór dói bhuaíonn sin. Agus a ríiste hína seachta géantram Sligeach. Agus sela fáteach go ríiste an kick am up. Serafini. Maclean. Old Scola ó chumanún rua deanta go mbeidh an sela gur isteach ag Denise McGrath. Agus is an ruthar fríd an lár deanta ag Brehany. Pas am hanis go McGoldrick an feidir le seo críicnú isteach agus car. An trasna an igrid am McGoldrick. Ní feis nó sé smuitiú an sin ar a chúl. Ach scór fáteachí. Agus í cún caithírá go dtí seo. Is sé an tosaí is contatí atá ag Sligeach ar náid. Ban agus taithíachí a gimmert sacr faois le fear an na hÉireann. Agus sin díhalbúir dóid deanta. Well, hí mé Cluain McDaniel ané anna díhalbúir anú an sin. Barry Redmond ar gur an dorn an úsáid go míid lacha an sin aici. Agus íontar buíocht de sin agus an seilbhan is acu. Agus ag trísa me an lár Páirce. Ruthirdaí an tosaí ón lína lean tosaí. A teanta go slachtúir ag me. Pasínta isteach an O'Neill am siú. O'Neill baite isteach ag an anga ag mar O'Neill. An darna chúl fáite aici. Agus an cumar a ceann sin, go raibh sé meastar furas aici. Ach trísa me an rinne differ. Agus pasínta chus teachan sin. A doscail an spáas do mar O'Neill. Agus thantí sí isteach agus rud a bhain ar in sin aici. Agus baite isteach san anga go slachtúir aici. Éontar mar sin dá seacht acu. Ach bhfuil mu tí ag imithe an seo ag Cluiche. Agus éontar mar sin ag gáil le réon na coitianta a bhí tugarthú tús an cluiche seo. Go leor le deanú ag Sligeach mar sin de bhí teacht a níor ionta acu. Agus antú an nuirí neadar an déag an rud céanna dhéanú an seo aniu. An seilbh agus é. Gáil ó ceannach chéile inis an tosaí íontar agus éidir heisteach acu. Iad sásta bheith dón na stíon sin agrithe go mbeidh. Gan mór an réana ó thuirt de Sligeach agus iad ag teacht inis. Pas cartha trasna inis go Lío Duffy. Go scór de orthú agus sin críicnithe fáilte ag Lío Duffy. Agus hit costantóirí iontar mina choulúin sin agus leigse de Duffy an spáis sin ail. Agus dhear a caiisiad rud níos fearr dhéanú ar an kick amach agus gan é dhéanú go furas ag íontram. É ail agus tá sin deanta go mbeidh míomh blianaí ó cumann níomh bríd. Barr chuiscéim an bhil sin níos fearr ó Sligeach chuil sin an brú inis ar an kick amach agus costantóirí ag teacht amach. Bogaí go gasasta acu takeíochtaí seolta isteach ar an kitdóg agus ar sin seolta isteach agus crin agus thar atras ná. Well, bhí an cuma ar Cluain McDaniel arachtam as réana an sin agus gur a bheith an tí toirt faoin iirecht. Thug sí faoin iirecht agus scóiríonnta fáteachí ar an kitdóg. Agus well, Sligeach le mála mar tá sé ag trid a ráist in san cluiche seo.
Agus tegan sin go gaiith sin brúd níos far a chur a kick him up. Emily Kearns fáte go maithin sin I gcaine Devlin. Rístela Sligeach míhasta fan na cinti seo átá gol le hintrum. Agus well by Redmond the Giri Wogo Hontosi Rístela. Brewer be a Bruna Devlin. On when you glass Tráchtaire Stiagalarna Páirc, captain the Fernie. Agus well on Cluiche seo átá emerge ag intrum ag Trísa Mellon agus a gcaine Tuberty agus iad a Grachtaire Hontosi. Ceist bheith on an jig seo a Conall gol agus an chas mar atá la Cluiche Tighearnach an seo and when you hand Ray or Yesh and Ish agus Macarivi and her janta ag agnu a grochlu hard agnu Schultes Jack Hunter Sean Gala Maguire Jana Gamoy na Sula Cunyer Shin Fui Vrus Dian Shin Anna Vru Janta Mario Neil Gary stop a Curlehi Maguire agus an Lega Shin Togi or Fly Pisa Sligeach Kilmal Galornish Alarna Páirc get in later Jowoga Hontosi Cosentorla Cos Falca Stianish Egi interim Shin Bucas Ja Shin these far woohoo Spasanish and Selena Lantosi Fachinish agus Lava Nagiri pass a Horchinish Regan Schultes Jahaki as well momentum for a couple of Bomachinish Le Sligeach Yet a treasure rash Shea Funcha Facha Aku agus and Clackenchin and Arjaku and Ainyon and Da Hulchin at the Facha Marie O'Neill agus Mishnach these far woohoo agus gé briú a chur rístela lávan a gobar go Gian and Shin. Fiú matá siad stoppi in Shin and Selena Lancool, Jan and Shin leithróid a bhfuilú agus iad ard left fadú Shin. Cai siad stop a chur rístela like nu agus an siir siad Tafachaki Cluiche Tantosi agus mar Giernig Mellon ar an unsi a ríist Mellon ar an kittóg Schultes Jack Trísa Mellon. Sean Gull ar chlé agus ar fórí agus sin actual our Buravon, the hÉireann Kilkenny. Now Laura do Trísa Mellon, Anya Tuberty, agus iad a Cluiche agus an Lewis a Taco Chacht, Alarna Páirc. It's Miss Fedger. He looked this far, Yano Alarna Páirc, agus Camoy Tighearnach. Stop Cofers Tighearnach, le hintrum Chacht him up, let's kick him up. And Shelavig, Sligeach agus Spirit Togi and Ishaku, on couple of score Jerry Shin to Facha. Cluiche níos far agus even Durkin and Yen Turris a Yano Cofada Hontosi ag Schultes Jack as an ear Shin Creekney here hard class down agus score Harvey Kinyana agus the rare Kila to Sligeach ag took ein Yerch agus Leah Duffy a reached the Creekney and Jess Shin and down a score Fachaki shoot agus well Yachul Adrahu Nish and Dachul Shin o Maria O'Neill and Varna Nish Adrahu agus Sligeach Nish Brew Chechamach on the intimate, agus ag Jack, Jeshinish, ag Denise McGrath, Leavlocha, Janta and Shin, and Rachel McGoldrick. Agus early, Joishi Jeshella, Torch Fui, Buntash Fachaki, ag a Rachor. Agus mind to an ish, must fetch your lofa. And Rachel, Conall lofa, oh, he'll clear a score and shot. Agus Shin a Conall, ag Chuntu and shot. Goishi Jeshnella, and Sandarna, Yalish and Gee. The schedule was Tiaga Ladger and Ascali Ruffy and Shaw, Toki Gagasta Aku, Serafini, Chanasty, Alarna Páirc, as Corner Cool, Jess Schultes Jagas Blockile Chip, as McDaniel Torch Fui, Agus Cossentori interim, Fui Yeru Chacht him off and Shinaglan Suez, and Fish Liachan the Holland and Vlockile Vijanta, Agnu reached. Inta, Agnu feeds Larna Páirc, Shelf Gafoilaki. Rainer Erchlay-inish, agus Tuberty-inish, Olarna Páirc, Tuberty, agus continue BST, and Sprickaviaki, and Lina Lantosi, Sasta Achur Salianu, agus Ea Lachnoma, Guji and T-Valid and Fark. Agnu, Rinnan Cluiche, agus a Hussy and Cluiche Chin. Shelf Gafoy, agus and Shelf-inish, Trísa Mellon a Fur, scoring to Nis Luhe, and Kiddog, the Hunsi at a torch for Luda, agus and kind Kulbar, Chachtama, agus Maguire. Oh, Tugar Hulaki, Jershella, the Intermanesh, Bedger, Fonya Cool, and Trihook on the hay. Stoppy a Stianchin. Huggers Sligeach. Well, to Shid Buechanchin. Narrow interim, able to Shinachrik Nula score. More Mankok Jantanko and Selina Land Cool and Shin. A Huggan Jeshi interim.
agus Sligeach ag fragra hóirt McDaniel ag rúthar an tosaí rístela Leathcheannach tar dóici takeíocht í agus intra McDridge man dara sin Lia Duffy Shelf Coniaci an Lewis Tugama as an Cluiche seo Duffy a chur níor teoste agus anna scór an sin ó Lia Duffy bhí an cuma thir go rúte Tráchtaire mo hasréan a rístela agus well chréití inchi híon agus chuirtí sin thar an trasnan han an tríthe scór amsútí agus Sligeach mar sin de Acúlín fáte acu agus iad an ardú réime go ddíireach ón scór dearna sin a fuair Maria O'Neill agus iad ardseach anis mas féidir an le seo chríitnú go láidir go mína bontáiste gíthe acu an san darna le seolta is dear rístela san lína lán tosaí an leibhse le ligean síos agus sela fáite rístela Hig McDaniel agus takeíocht a stean san lear fáite ráisteachí agus an bontáiste níl sé í mar tá sé críitnithe thar trasnan Hig McDaniel an tríthe scór fáteachí well bhí de se le teach mar rudnach críitne sé thar trasnan ní ró sé í mar McDaniel mai fan a haine agus críitnithe thar trasnan agus caré mar teach ní a rístela Hig Sligeach le chuig sé bhhaimite nuas agus well a hanrad a gol sa tró limrán na hÍireann seo agus iad a críitnú an le seo go láidir trí bhhaimite numar sin le gol an seo a gluáid Shelf rísteach ó lár na Páirc Brehanaí an captain agus a gurí an le seo críitnú le snás bontáiste Beidir agus College deanta sé sin a deanta agus Redmond agus well luch banis deachta agus Kieran Kilkenny híos fuin an seo ínta sásta leis an chinniú sin tegann sé có luachhuir as an tainna deisna seo agus de réir na deisna a bhí chur fórí lácu Ciaracin go dtí seo well láinsead leo agus misna conní acu Duffy agus Shelf Ciaracin fáte aici in san céad leathanis agus well ó an íarach sin go amach agus ar fórí agus bin is dóthe an deis is fós a bhí acu go dtí seo agus Duffy an cheiceáil híon tá méid deanú trí bhhaimite numar sin le gol an seo a bhar Jenny Naomh agus well an differ a dhéanann breúir chic amach suntasach ach Shelf fáite ag intrum sin choriste na gorágar pasíanta a bhí an ach léite go maiid é chosantóirí chlígií an sin Sarah Connie Chummins Reed and Lar East Sligeach agus Rayon teach Oceaniad Regan Cur Maithí Shaki Ishil is teach agus léite go maiid ag intrum hÉireann Cluiche níos fearr agus an Becky sin ón bhanas teacht chun the intrum seolta is teach ag Maria O'Neill Auburn na gapal a deanta aici agus í muir scíhan deanta go maiid an Shelf a chuneil duine ar ghinne Inéad Claire Donanis, Maria O'Neill ag toirt fin scór Maria O'Neill agus scór fáte aici scór bhí dí ag intrum agus Maria O'Neill a thugann freagra an sin agus bhí hanna bud a deanamh aici bhí sé muir an scíhan leihí hin ar fad hanna síos teach gur bhfuil sí beirt agus an sin an léthráid curtha thar an trasna aici ban bhaine glas Gwair Jana go maiom cic amach an sin an Ciara bháilte amsú Ciara duine hóganí ach bliana déag díos a gimmart le Sligeach an seo tróna nniu má gwair rístela pasíanta tóiste chutha is deach an Serafíní amsú agus roiad a ríiste lár na Páirc rud bhfuil agus tá Barry Redmond ínta ggéir faduda an sin lár na Páirc agus an le ceart a thuirtá sin mar a bhí ó thús an cléthe an seo agus be intrum sásta rudí a bhfuilú an nimh a thógáil amach as an teachta níor sin a bhí ag Sligeach le couple bombute nuas mór an Cluiche deanta inis an slí le lán tosaí acu agus orla printer agus dean scór fáilte aici ag nniu chun curthas deach agus ag dearú an sin mac a rihí Tráchtaire sé ag ibrithe an sin í a gimpí an sin gur na súla ar a léthráid aici the léthráid seacaí aige bhfuil fi sé buinte aici a chana sé amach go buile láidir fásta spásanis ag Duffy gé seo scíleúis deach an Cluiche deanta tíon sa lína lán tosaí
mí chhlaachtar mar fast is teachan sin agus buinte gintam is gé teach má le ceart a hóiste by Redmond tá sé ligann de chud den is a go lecht insan Cluiche agus de HÉireann Cluiche níos fearr atá an nuirta sin deanta ruthíonnta deanta ríiste tubairtí an mútear scola an pás seolta is deach agus ní ró an pás thar mála birte an sin ó cai sé bheith cura maithastí Sligeach an sin agus brehannaí rothú ag mothú an cion sin ach an sealamh glanta McGoldrick agus bhfuil arú burmh an sin dóir huntaí sí ar an glúin is cosú ach dí sin séar a talú inis well bheith sin trom chúise do mar rud naró sí abalda leanúin teráid Sligeach abalda agus sásta leanúin teráid ruthíonnta deanta ríiste Duffy an iirecht agus lágéirecht atá is teach go cúil baire Anya Devlin well imreí sin se beirt acu ar a Páirc ag go bhfumaite an réiteoir sásta ligann de chuirsaí McGoldrick agus is massa híos ar a talú faoi láthair agus an sealamh inis na Lárna Páirce ag intrum na láha Brona Devlin agus mar sin de Gortú Cláigne an ligann de by Redmond stop a chur le chuirsaí agus well le fíorine tá sin tiltte na himreí mar réite McGoldrick sin tear le talúin sin arú burmh an seo ar náid de chéanna agus le banisteach de chun Sligeach agus ní dóilm go mééis sí abalda leanúin teráid tá sé generéon seo an ifir fiche cethar a thuirteiste agus sin Shannon Dalton McGoldrick ag seaasú inis dóid gur huntaí sí an sin leis an glúin nó hé sí go fáil ag mothú an cion sin agus simú go leor go bhfuil sí is tíon sin fásta ag cosint éise gan áras an níoscra is contartí atá ag Sligeach ach an cinniú deanta í churistea mar chosantóir le gas agus is dóithe go sin in difra dhéanú mar an tosaí do Sligeach faoi láthair de níos gra is tí an tosaí tá blaithín leabh an is tí agus Léa Duffy agus cuman na maithe ar a trúir sin as cór na chúd Shelvanis Lárna Páirce Joanna Coleman Gee she híon cúan ar fé couple of bombate ag nu a géirí rééis O'Neill amsús tíon sin fáilte í go dearú chur hamáhan sin hiag ag nu agus bhil ní fes bhfuil kit ganis ag trí a melan an seo Creek nu tá go deavan churthas de agus thar an trasna neki agus bhil bhí sé ar lórag agus a géirí ar ghaine teachtas de agus an ruthir sin i dhéanamh a Craobh go leor agus muine go leor toirt faúda ag an dearú agus an darna scór fáilte aici agus mar sin de Barry Redmond a rá bhfuil go leor deanta mar sin de ins an céad leat an seo agus céad leat thar bheith taitnamhach ar fad an seo Intrum atá an tosaí goiste hiag na seomra féistis le Yaachúil agus a bhuiach le Maria O'Neill a fuair an dáchúil sin ins an céad leat agus bhfuil takeíoch na cíthe acu agus intrum a thosaí go láidir ins an Cluiche seo agus a bhí de réir an cum a bhí ar chuirsaí ag aitsilt ach misneach agus muoín ag Sligeach an tridiráist agus an bharna a chuidir méid pointe an sin go ceir cúig pointe agus é fáscail sé ríis go hintarm go sé fuinte agus iad goiste hiag na seomra féistis. Go leor le teanamh Sligeach mar sin de ins an darna leat nar thugus siad amach an fáscú is tí ins na seomra féistis ach an gíláidir sin a bheits acu ins an darna leat béle fecha an jigla sin an difra dhéanana dóibh nar a thugus siad amach inné a bhrisisiú. Mar sin de scóile hama an seo ó Cluiche na go bhfuil intrum an tosaí a dánaí fáte acusan ní gúlín mar sin de ag chun Sligeach. Go fáil aici ré ar chlé sin tóca aici pás eile ar fáil agus iad a Cluiseach fríd agus intrum le scór lua bhrá ag chumant frís Lárna. Anis hÉireann san Lárna go McDaniel cartús leis an Cluiseach agus dearú leis agus an céad scór fáte ag chun Sligeach agus an go maiid ruthíonnta deanta ag trí a malan agus sin cóimimeiste scaithaigh intrum agus chur thar trasná agus anna scórann sin ag dearú Corrastia Contarchin Sean Cooper Tráchtaire agus Craobh has Johnson Cool Maria O'Neill of Eois and Lav Larger Lesh and Cool by Reach Lauer Doi Trees Melon oh you Rollo Hart she score Ganta oh Melon Anna score and shin she slash Kimmer Doi and Eois good to us agus Corrastia agus hard class down and shin Ocean Regan Anna score and shin
In Sligeach in large Jantic Brehany pass Mohanishka McGoldrick and Fedger Leigh Shaw Creek News Jagus Car and Trasna Nigrid to McGoldrick. Pass into Stia O'Neill Amshi O'Neill Watches HÉireann Higmarie O'Neill and Darna Cool Watch Aki. See the Tráchtaire pass Car Trasna Nishka Leah Duffy the score the year Hugish and Creek hit Watch Higlia Duffy Niaki and Lewis Tugwama as an Cluiche Shaw Duffy a current near just Hugazana scoring chin only a Duffy being come her give the stance in yard Watcher Ash Jackie Hugas and Buntastia near to the Yee Martashi Creek hard last night Big McDaniel on 3 who score for Jackie well the
agus muidir teach beo thugad ar YouTube agus muidir ar an anchor an seo Páirc ní tíonna nífa an seo Cluiche agus Cluiche Leathcheannais Peil na hÉireann ag gríomh Sóisir na mBan agus na firne teach am ar the fact an Domhnaigh agus an tróna glórhar gréanhar seo agus Cluiche na Gréine mar sin de Máirtín codeala den tír agus teas iontach an seo agus muidir ní céad ionta de Peil an seo agus na firne i gol gai agus gobar ar a chéile an seo in san céad agus intrum ag teach am an buntáiste ácusan ar chláin scór a Domhnaigh fáte ácusan ní gúlín mar sin de ag Sligeach mar sin an dáchúil a fuair Marie O'Neill ar an andifer go job in san céad dó a cethir a fuair sí híon in san céad agus í mar lean tosaí mar sin de Sligeach agus go leor le teanú acu tháinig ceann ciúin inis in san Domhnaigh mas féidir ach go dáchúil a fuair sin sa céad fiche bommate a dáscail barna hímuid a bhí róhór Domhnaigh ach de réir chéile misneach agus a muoín ácusan tríidir ráist an san Cluiche seo. Tá sé chulín adrathú ach de réir chéile agus an dóid a bhí Sligeach i gimmart agus inis an take gíthe acu in san Domhnaigh Tá mé deanna go mé an Domhnaigh anna simú go deo an seo i Cluiche le feile má céimhés a gáil céim níos fuide an tosaí go Páirc a chrócaí agus Leathcheannais na hÉireann. Ar nói an crí seo buinte ag Sligeach in san bblion Bhíle a sé agus iad a gurí a rísteile sinna bhainte má agus íontar mar nói iad san na gimmart inar an dó anis ar a bhliain seo thugaí agus glóra go mbeadh siad ionta láidir an seo mar atá lena lehéidte lá a honsaí buntáiste fáite aici agus tarnach deanta ggé tiontú agus seo críitnú de honsaí agus an chúlbaire mar ghair teanna go mbeidh ba Redmond an réiteoir ar a go bhfuair sí an buntáiste agus na leginste chuirsaí gáil be sé simú inis fáin amach an mé réitim go ggóideach fága a tí agus níos cónglid an cúil tá sí feimlú a lárna Páirce mar as léir agus an sealah inis ag Sarah Cooney agus Deis agus pás tugam má agus cai intrum seo glanú suas an cúlbaire Anya Devlin agus í ag teachtaiste ag cursaí luan san Domhnaigh mar sin de Líad Duffy agus í sin tear a talú as cór na chúl agus na Goldrick is sé an réalt an tosaí atá ag Sligeach agus go fáidig feimlú thar lárna Páirce gcóirtú sin a fuair sí in san céad ní abal a go raibh an réalt ag intrum anis Marie O'Neill Gary was teag go fáil sin a bheici takeíocht don Melon le blocáil ínta teanta agus an contairt John agus an contairt tógaí Melon mí háasta faduúda agus well ruthar ínta teanta ag Marie O'Neill teachta má agus Melon a rísteile chulín fáte aici in san céad an contairt a ríhan am agus í a glúiseach an tosaí ba sé simú inis feile má agus an teas mar atá an mé Melon agus Laura Gnú agus Anya Tubridy abalta lans na rai leis an Cluiche ard fuinneamh sin Shelvan sin Cara King agus takeíocht an tosaí ar hí sásta teachta rás go lárna Páirce áitiúil Claire Dunn agus Dunn simú go leor a caithú mitacha ar leam mar seo annach mé fear Barca crócaí inné deanna an rud céarna is a beidir go cíal leis an sealah sin na buint agus buinte i Gemley Kearns ar an début seici an irí le héintrum agus an léithróid a gáil leat an Páirc go bhhaimite le sé Davidson ruthirínta a rísteile ag Theresa Mellon Lewis dá creiste aici agus an citóg a ligean sios an éirí seo sinna go amach ar phlé agus ar fóraí cé cin ar fóraí leis in san Domhnaigh bogí go gáasta agus sír sin na Páirce a lárna Páirce inis ag Sarah Cooney agus mór takeíocht an tosa ar hí réanaíonn si go fada le Sarah Feeney seo le buinte aici agus sin fáte de Denise McGrath an garda rimmel an stúa an citóg á sin seoltas teag go Slachtar go Duffy takeíocht an inis ó McDaniel leis an Éireann agus Craobh go Slachtar agus sin scór fearne den céad Sky agus Craobh McDaniel agus glúiseacht ionintach ag Sligeach agus iad ag teacht frí denéirí sin an léthóid is teag go Duffy agus McDaniel
Carthu score Fáiceachí in San Cluiche seo. Agus mar a bhí in San Cilea. Jackratí galore Bluma ó ascail í gofií an seo. Magra a chontú agus a grothú. Agus níl an réadar gabardí in éirí sin. Agus sinna galar iasir fórí. Agus an pasta chur Magra is teap. Don Cluiche Tighearnach an seo ar an differ. Especially similar inis Sligeach. Agus iad géir brú a chur inis ar an cecamach a bheits a gáine Devlin. Tíri go máid lehí go puintin San Cilea. Cluiche dí agus réan a hantosaí ó an cion sin. Tíre ar imil an lína in sin. Can cinniú fáilte ag an réiteoir. Andrew McGreen golfís na láha ruúiríonnta teanta ag Tubridy. Go fad inis le Davidson Birch is tíos na salarthaí. Ruúthar a dóiríos teanta ag Tubridy. Ag sin léite go forrast ag Sligeach. Agus ríistela muoín tógaí acu de honsaí géirí sin stopú Larna Páirc agus tá sin teantaí agus bontáiste agus seile Fáiceachí ládrocht agus í Cluiche tan tosaí sásta agus réachtain na Tráchtaire Ashton sin Marie O'Neill in Pócabeg Spórt sin curthas Teathaicí agus tin sin a maithir dhéis agus ar fóraí golóir Jackratí ar an tí sin den chúl ag Sligeach in San Cilea mar atá ag géantar manis in San Darnagh agus athrú le deanú inis lua ag Mickey Devlin agus Chris Cullion agus Éireann Monaghan ag teachtas teap agus well ní nach íonú mar Éireann Monaghan ag teachtas teap mar isise ar an differ an nuirín ar a hanasí an Páirc agus a cruí na deisina agus na scóna don na chúl. Sí tí lua inis in San Darnagh agus a great tuamhair much ar chluirsaí. Substitution on the Aontroim team, number 12. And Glen is Danish as well. HÉireann, Mickey Devlin agus Chris Cullion roiad inis in San Darnagh Leachan an cinniú sinna dhéanú. Agus iad géirí bheith cinse inis go bhhain siad chun scríbe barc a croci amá. Mar na contartí agus na cóthaí Sóirt go dtiocfaidh le Sligeach. Tráchtaire agus an corp an úsáid go láidir sin ag Richard McGoldrick. Is mí háasta fan cinneúir dús Páirc an cinneú seici híad Fáiceachí ar an citóg seolta maithir chlé deis bunne scór Bedger seolta teag Magra agus an chulavidí Sligeach Bhaite sa anga heag Denise Magra slacras te hagan anga agus ar náid Richard McGoldrick a rinne differ teachtas teap léargas ar chlé ag í hana pás a thuirt ach bhí an costaí ó Denise Magra han sin a churas tehan san anga agus inis te cluthe ágin ag Cluiche a dá hían dá ní mé géantar a hían a deid mar sin de ag Sligeach agus ben an scór a bhí dí ag Sligeach agus mar sin de an é ggóilíonn leachan a cháú teachtamachchas na seomar féistis caiisiad freigra a thuirt inis an tún sealamh thugad arás do Sligeach inis buile láidir tógaí agus an sealamh fáilte agus an cinniú ag Sligeach Ciara Walsh agus an sealamh eici ag dearú bhí sin Craobh galóir an sealamh bhain tíre thar lína agus an gramú teachtas teach go láidir an sin ó Carla McKenna tá rudaí a Golditch sin na cinse leat agus na léthirtí cé leat agus Cara King sítear a talú agus iag mothú an cion sin ag tá méid deanú í airde le galóir an sealamh buinte eici agus gúil sin lóchar agus í aráistir a bhaí ríist an sealamh aráist ag Ciara Walsh Dánaí ag Aontroim a híon a deid ag Sligeach iad ag teach sa tóir ar scór eile tar a breithnaí captain na Feirne Cluiche dínta friginar réiteoir agró barí cos ceann na tócaí an sin agus breithnaí ar an ionsaí ag oscailte má rimpaí an sin Thug le na ceart a thuirt ríist eile de Barry Redmond bhí sé ráiteogaí in San Cilea mar atá San Darnagh tá sí gear galóir ar na ceamana agus caithína himróid an réiteoir a léo agus émairt mar sin de honsaí a gurí inter mas sprágu mas féidir. Ceaplainn sinnta Larna Páirc agus go fáil ag Aontroim. Tean galóir McGold agus tíon sin nach an cinne sin a gáil le Aontroim
Tarnage Jantan sin. Agus Monaghan Brúfríd agus Rístela ag teachtú an bhainse agus is léir an teonnachar tá sin éimbar ar chuirsaí hena féin. Agus caiithir a lucht féchan an seo ó chun Chligeí ínta mí háasta a couple of cinniú a golan in éan. Marí O'Neill sásta teachtamá agus bhfuil le bheith Cothram Jackar ar na himróí tógáil ciccan na sira is teacht an gí seo go hairithe agus iad a gola maithir dhéis. An sin teim go híisiil agus ar chléin éir seo agus ar fóraíd. Agus bhfuil simime golóir Cico Crin de Gras at Marí O'Neill. Score, funse galanta in san céile ó Chic Sir. Ó Gléirn sin Cico Láidir is atá an gí agus an takeíoch sin bontáiste ag Sligeach an Cic amach caiilte acu. Sa gurí íomhín Durcan amsú an sin. Callum Maguire agus Barry Gleish an Shelf buinte ráist. Agus Laura Agnew ar Nunsi Agnew the Hunsi a towards Reggie Agnew Grenu goal leis hían. Jesh in Ishvan Yakug Harasja agus Craobh Hara Trastan agus Doshkil sé Susan sin. Theresa Mellon an Ia bhí teacht fríd agus bhí giri sin a chríicnú ní hé Anya Tuberty gomal eisco an Cluiche dólar na Páirc a Janta Eki. Agus asta críicnú le chúlainn ag Gearú de Hunsi. Pásí de ó de Hunsi is Jack golar as cóir a cú Marí O'Neill a chultú agus sin teacht an chúile teacht a maithríist. Agus teacht ar agus bontáiste Tarrance Jantan sin agus O'Neill a chultú. Agus mar a bhí in san céile an Cluiche seo char a bheith taitne na scórne ag teacht go Jalú mar sinnde agus iad a goal a hintar man isis. Is me Jen Shella mar sinnde ag óir le Prenter. Prenter búilte go slachar Eki. Sin trícinn fáte Eki in san umlan ar fad aniu. Tíreach agus Sligeach ar Ashlyn san Cluiche. Ja, scór Tighearnach. Nínta táhaachta de hintaram. An an bharna sinna oscail se Rístela. Agus Shella bhríist agus Agnew inneal den Skyheki a Cluiche de Rihanama Martag de Hunsi go spásáil de Hunsi leis an éireacht agus thar a trasnán. Agus bhfuil angan tú agus sílan tú nar ta interim a géirí higlofa an crippa a bhrú agus rudí a huntú. Caiise bheith cuair amach Rístela an bar ag deisna a thuirt do Sligeach mar tá siad san híon contaite galóir. Mar a léir siad níos luúthain sin na an chúil sin ó Denise McGrath. Tá scór allhar eladí orthú maithíonn tú agus an Shelf inis. Anna McDaniel bhíonanta an san céile brúíonanta ag teachtú Duana Coleman. Brú teacht Rístela Coleman ag teanna go maiid mar tá McDaniel agus an Shelf ach an cinniú fáid Jackie ón réiteoir. Agus McDaniel agus an cibhlann sin ar híon agus Coleman thar bheith taitne bheith chur fad. Agus bhfuil léironn sé tosaí ar bí nar as de golhan tosaí agus ceisne a chur ar chosantóirí. De gra go bhain tú an cinniú an réiteoir. Duffy mar sin seo Jackar ar hí sin tóca. Go gasta Eki agus ar fóraí le go Gearú. Agus ní fesan é an cinniú is fearr. Inta me gurí rudí óga go gasta. Míomh blianaí an féachlóir teachta má leis an réiteoir ag gurí rudí a hancrú ríist ar a Páirc. Agus sinam goil tí rá nach rú imróí agus a handaine istí ar a Páirc agus chuir muis túst agus an den darna thuair inis seolta maithe gaine Devlin. Changalóir stíon sin Conall McKenna faoi bhrú agus lábhard ar teachta má leis. McKenna won the Sarshalí. Gary rudí a bhga Rístela. Agus bhfuil Michael Devlin ar a tíomhlí na sásta go leor agus ínta buíoch as an éireacht a Conall McKenna a Gary chuir teachán. Agus muite chundaí Chligeí mí háasta na cinse a goal a hintarum na bhfuil siad sin ag fáil ag nuair Rístela. Tá ahan orlacht an Páirc seo clúdaí Eki aniu Martag Tuberty
Cluiche dínta ríiste le ag McKenna stoppaí an sin. Gora Prentar Nation San Conall. Sásta rudí a bhfuilú agus a hocrú ríiste le an níl sin seoltas te agus ar fóraí golara níl sé tuairt fuúda ag dearú muine golóir agus agus sin ón bhrág chuis na broige ar fóraí ceir cin acu ar fóraí le Nation san darna le dá dhéag mar sin de ag Aontroim agus trí chin déag mar sin de híana deag ag Sligeach chuig fointe adrathú mar sin agus bhfuil barna mar sin de chuig fointe ach Aontroim agus cumarthú go mín compart a golóir agus go dtí lofa teachnar is míon lofa am rion cosíochttar dóiaci ní ró pás a go dearú harmóla beirt a bhí si gurí brona Devlin amsú agus golóir imróí stíonn sin in san lár ag Sligeach a gurí teachta má leis agrathe go maiid stíonn sin agus brona Devlin plúachta le himróí ach McDaniel a rís ar an onsaí McDaniel a goillethaí Bert Bulgiaki, Shelf go fáileaci pásínta seoltas de go lína lean tosaí á buinte go fíorhhaid stíonn sin ag McGrath bhí sé gurí an deis a chruthú stíonn sin fáinne chúl ach go rís teile an lína lean chúl agus míomh blianaí deanna go maiid an contar sin a leo agus a stopú goiste agus McGrath rís teile deanna go maiid stíonn sin stop a rís agus an obair teanta ag Tara Brehanaí ar hiúil a ríist Prab Chuise simmer Lea Duffy agus the Hunsaí láide golóir sa Grimurthaí an Jé Seolta is deach agus Craobh is deach agus Harra Trasna ag Blaching Lavan well Lansiad lo Lansiad a gimmert chuisiad le srúd na himmartha agus fuairsiad an scóir a go dearú agus Blaching Lavan a Craobh an Jé sin sin den níla ceir a chuúlín adrathú an scóir rís teile agus Sligeach Sligeach ag trid go féachhuir fáinneachan rud in san cluiche seo McKenna agus Anna mar tú McKenna sin teachtamach agus Bert a gurí stop a chur leithí Shelf go fáileaci ag nua rís teile ag nua mar bheith tréan ag teach fríd an lár Bert sa tóirarthaí pás tuganis de Hunsaí mar réon san lár Sligeach sacraíonis a scóir na chúl na spásanna tréige ar an taobh acu ag nua sásta agus Prentar inis ar rothúthart go de Hunsaí agus ruírínta teantarachí chun láide tógaíachí sin am thar fór éile go dearú cúcin ar fór éile gintar manis hen san darla le seach momentí ag hen seo ar a chlog a Cluiche golóir am agus spás in san lár leis as cóir na chúil teach fríd Duffy scíú leis an cion sin ardan san neir sin go maithar fóraí agus deis iontach bhí antí an éiri sin imíonn sin ar seachran agus deis glóir a bhí an dóibh dóiag ag Aontroim híon déag mar sin de ag Sligeach agus bhfuil an cin sin simú golóir ru sé rógheirid an ainiún sin an Shelf aráist ag Sligeach a caithí siad tóra bhaint as na deisna seo tá acu I gurí golar é leis go gassta McDaniel deis fanne cúil seoltas Tighearnach cúil ar dig de níos McGrath an darna cúil fáte hic McGrath agus an éiri sin a churas Tighearnach agus anna cúil fáte aici ach a bhí a rís eile de McDaniel agus an spáisin feici aici an deis feici aici an pas tucha agus Craobh de hic de níos McGrath is Tighearnach níis níl de bharna ach tá chuúlí na bhain adrathú agus an Shelf inis ag Aontroim ag teach fríd a lár dead agus slachtúir an sin ag mellan an Shelf a chunneamh
Sin lá bhínta chorthas de sin gihín Durcan an G Halwood Shelver Rashing Mellon Curla Ginter agus Ian Chuck the Raster Killa Mellon Homlin of Valley Susna Parka he gorti hin sin agus Shinshire at Halu can pass Toka Aki Trasnin na Lawa Vionica Jer Hane Chorus Jansen Yanga agus Mellon and Ish Shinsha Gorti Mar Leachens and Cluiche sin Chuck on Tossi agus well Cool Tivo Wine the Parka agus Aontroim Chuck or a T Veladon Fark agus Marie O'Neill of ESD and Shin Lesh na Lawa Slan and Shin Hun an Leroy Janyadu is Jahansen Yanga agus Doch Rejde Mar ja fastest Emerhal and Shaw Cool at Tivo Wine the Fark agus Coolina Wine Adler Hu agus Tighearnach Shin Aontroim agus Ruharianta Janta Susna Parka in their Carla McKenna agus Teresa Mellon agus Shin Curhas Jazz and Yanga Shin the Ahru Janta Sligeach Kira Gorman Chaklas Jab agus Rachel McGoldrick Gorty Hit Kais Emma Den Fark agus well Nifes an Bullia Marfa He the Hundi Chligi Garosha Rashed is Jahansen Cluiche agus Gergael Shit and Coolshin will Chuck the near Ella onto on Jiglofa Rishella Chuck agus Cool no score alarm shoot coming on Mohisa Risha who Glushak on Tossi McDaniel Arish McDaniel and Sheriff Konyaki got foil a goal Buntash Jake Chuck to me Janu Darndalin and Rachel Ligan Schwell the Wiragunk and Rachel Rash which Chuck the Rash then Khalish in the Vijanta Ach McDaniel Rishella because Niwan and Lurgus attacki can spirit the attacki the goal on Tossi HÉireann because Torishi and Jay Shaw initially a Duffy and egg what she Giri Shaw Glocker and Talu Shay Ta Curtis Chat Lav Lesh Steve Chin because Duffy Rishella Cluain Toki and Chin egg Gorman and St Grim because Gortu was Steve Chin on the Carnaga and Rachel Garicolas Chal the Hunker Kursi well Kai got a rash to his Hunker and can you Shinavi Duffy Shinaglaco and Talu Rishella and can you as far Augustus kill where of on if he come this Luhe Aki as well she pass get a Gasta August Jimmy Share Chakran have a dual badger Dinia a chunk to his Kitog the Shinacher a score no Hara Trasnan Marshinde Fagan She Jeru Harave similar Fad and Shop Henson Clare Leathcheannais shop Uglanaish the file up KVS a Colga Park a Croaky KVS on Lamore Aontroim Marshinde Giri Balasakas Sokason Eiler Ashton Chin agus Noi and shouldn't come with the shot the 3-3 Rucha Akko Hannah Fian Mary Bishop Pulche Conde Louis Janta Marshinde Ever Fiha Kahari Chak this chap Shin Shona Dalton Nick Chak this chap Inach Sarah Feeney there goes Shin Dalton Agiri Chak agus Cur Shin Chak the year on Intachavi Janta Egg Sligeach Gaji shot Sarah Feeney and Gimmickle Kursi and there goes Jesh Marshinde Nick Shona Dalton Chak on Páirc Shona Dalton Aristella Munchor Sculla Banata Trímlíana is fihe díist agus Aontroim McDonagh far leis a kick machine on an Shelavail agus Teachtama Aristella Páirc Cush Kemna Toki and Rachel Liggins to Kursi and the card of Horch Sheelam go walk a shape bedger lab the go Teachtama shop agus Gurlig Shane Chindi of him Monaghan the Giri Shelavail Ashtak Marie O'Neill pass Tugama Macarivi Lurgus Ianta Hunshin on Carla McKenna Giri Chuntu was Jam McKenna leis near Tagan She Umvrog agus Shekas are 40 can differ to Evi Monaghan the Anor Cursi agus Doigamichi Gira and Rockdide in Yedin Imrory a Cruhian Conterchi I can kick him already sell up Galen Maguire agus Igiri Evie Durkin Amshu Allegan Chias
ag nu a ríist ag teacht Theresa Mellon Tuberty agus na habar am Tuberty ní hé sin sin ar chlé agus ar fórí mar sin de 3 a 2 ag Aontroim 2 chéantéag ag Sligeach. Chanta go mai ag Claredon an Shelf a Conall brú ionta churthas deach do Hunsaí pá láb ionta churthas deach ag do Hunsaí an Tighearnach ar 2 mar fiesta immerthain sin ag churthas deach agus a géirí Prentar amsú fáilte de Domhnaigh do Hunsaí a ríist skill na Kisfella nó si go héfachta agus Prentar leis an iireacht agus thar a trasna ag í siúd an a scór an sin tá Hunsaí a rinne differ sin Alarna Páirc an Tighearnach past Tugga agus cóimir inter i híana agus Prentar galore Janta ag an lein nniu Ciarán Maguire teachtas teach hina had siúd agus céir a scór fáilte in San Umlin ag orla Prentar ag leithí a bheith sásta leis na hÉireachtaí a chuir síos teach man bhainní glas agus sé deisinis do Ciarán Maguire ó ghort na móna teach chun Páirc í Duffy ní teach Alarna Páirc ní géiríonn Shelf a Conall ar fach na himmerthamas féidir ní teangalúir a tíomhlína sin Emma Louise McAreevy glemnú is teachan sin agus í tógáil tablaí agus clog agus dearú leithí an san Cluiche agus an iirecht an Shelf a Winsin sin learú ar céacó luachhuir is atá Shelf an isis agus muidig dridum I dro Jerry an seo Duana Coleman Cluiche agus tóiste teacht am a chuairsáid éfachta Janta ag Brona Devlin duine Sean Under ban Imríonn Comóid Cíarna captain na Fernia ag nu a ríist ag nu Cluiche go fáil Shelf Conaici ag teacht hart leis ban ní bríd is teacht go Brona Devlin ag smuintiú agus géirí torch fan iarach Beidir ag Sligeach ag teanna go maiid an spáis sin a gridjim agus Aontroim ríist ag géirí deisne a chrúthú McAreevy Tráchtaire a seigh Birch an sin agus an cinniú sin a go leithí well ní ra mór an spáis an thu sé isteach fan a haine sí isteach fan a haine agus Birch is tíon sin agus le fíorne an táhairthaí am bhhailse go bhfuair sin cinniú sin agus bheith níos go múltí abalta ní hé ghlacu an cicsaíir sin a ghlacu Chucky Maria O'Neill an tosaí agus O'Neill dó chréiste tríúil agus ceir a fointe ar fad fáite aici ní nach gionú góidtí ar bhár lista na scóirlaí in san comórtas ar fad agus seo seoltas teach iarach deala churthas teach ag O'Neill agus an iar sin agus thar trasna aici scór eile ag Maria O'Neill agus mar sin Ciarán Cluiche Margila go bhfuil arthe de dhí a bhar fiche dó agus a bhar a thugteag ag teachtas teach Aoife HÉireann ag teachtas teach agus Lauren normally ag teachtas teach agus mar sin de blaithín leaban a gceamach do cuasaí agus bhfuil sama go leor Lia Duffy ag gceamach do cuasaí fásta an Shelf a Conall Alarna Páirc buinte ráist Mark Toki an sin an spáis agus go leor spáis inis is cóna chúil ag Sligeach Cara King agus an takeíocht inis ag teacht ó Dalton Shelf a Conall ag Sarah Connie Alarna Páirc rééis eile anc sin an i gadaíocht ar dóid nó do Hunsaí ach sin tugad ráist aici agus normalí agus Sligeach Alarna Páirc Sinead Regan scór allhórdaí ar Sligeach an éis seach Shelf caiilte acu mar sin agus well cuma ar bhfuil an rás Beidir rite acu agus an trí cúil sin a fáilte ag Aontroim in iad defer santas a dhéanamh agus well lena cheart a thuirteáibh shrid siad agus lean siad ar de réir chéile agus bhí splank dócha seán nuair a fuair siad an darna chúil agus nuair a fuair Denise McGrath
Nair damsi sí an angach ach réistela caré mar teachta níor agus spur a bhí ginstrum go có fada a gatíh eile den Páirc agus réistela Maria O'Neill a bhí an munda carnaga agus abhal den léthróide churistea ag an neangach. Go fáil Trísa Mellon ag gríomh fáinne ahan léthróide tar ar Páirc. Marta Anya Tuberty agus rééis nóir agnu ag tús agus ag jeú achan a tomáid a fa chun daontrama Monaghan Tráchtaire teansin ag brehannaí deanna go máid chunaí a stopú Monaghan teachta má leis agus an buntáiste fáteaí agus dhéantam agus Maria O'Neill be si sásta Tá a bheilt sin seo Neir agus is féidir cúig bhhaid nó mar sin de le mar sin seo O'Neill leis an iirecht seoltas deaigh Maria O'Neill agus ar segus ar fóraí ach gin ar fóraí le ggéantar manis in san darna le bhfuil scór allmhór eile in Sligeach an féidir lofa an bhartaí an aríist agus teacht ach ar réistela dá honsaí agus Kiko achra as a tashi I get a goal to Tor Ahanel a rug like a stop a her into her fad Bara Kush Kamana Tamichano Brahani of Vanchin Kenyushin on Rechor Agus Ganairis Vision Kamijlaha Agus Booker Hule Torshi Jesh Dochligach Tri Kaharjeg againtum Do he and Jeg Manega guy he Lauren normally Kola Winchester Nyangach and Chop She's has to Glaco leis níirecht. Sure Lena. Harntras an Eki, Vegershin. Can you kill Warjanta Eki? Fagan Chain, Nakwell Mershinde, and Kuig Finche, either in the Fernie. And Honok Mutinier Barker Groki. Kill one time, and he had Sheenche. And it's more than a dozen score. Yahama. Teachta níor dá Craobh chun corn talchin a winch agus léir away faoin rialtha uaire go dé tú Ian Tarlu hí fis go teachú nó céarna dhéanamh an seo magra fuair an dá chuil níos luithe ar chlé sásta go leis breithnaí frídin lár pás dearna ha ligan síos dearna bhí sé oscailte aici caiintum ó bar dhéanamh an seo an brú má Carla McKenna agus bú íonta ag slíga thar léthróid ach Tarrant míid letha deanta agus faoisiú fáte mar sin de ag íontrum Maria O'Neill inis ní go raibh finnic íostíal ar na Páirc sin áte bhfuil si agus ag takeíocht a thuirt agus an léthróid jumpar hantosaí deanta go maiaci go fáil seile fáteaci Brona Devlin a stíal ar baire Brona Devlin a tuairt faoi ag an éireach sin agus í óna chosa gan amachar fór agus well a hanchans go méthar Gur few score sin nig a fointe seo den Cluiche agus bhhaman tú go leith numar sin a gáil Slíga a gáil fada leis breithnaí ar tíh eile teanta go maithe a winch ag gaiitiil Trísa lár ag gásco suas ag Trísa Mellon ag tena go fíorhhaid gur stop a chur le hí Magrán hí Magrán sin hební ro sé abal é feicú amach ag sin tugad amach go lár na Páirc áte bhfuil ibrithe sa bhreis ag íontrum agus sin buinte ag Seán Dalton agus an cinniú fáteaci an ag go gaiise seo a chathúas teap iad sásta ghlacu an é iireach deá fuinte agus na muir a gang ar a chéile agus scór amháin fáid sin an éir sin seoltas teap airdan san níor tíortha teachtas tead an stúan sin agus mar sin de Cursi ama le buanastiu John Gintum. Hey, Harvey Simul nish. Agus machine de Arfu. Ayano and Shaw. Gintum never fee a car Teachtas chat. Andy Kelly Teachtas chat. Emily Kearns at the Gorty here or Talu.
Peil fecha an ish. Agus muidin san Naomh orga. Tighearnach into ag Sligeach Tighearnach into Cluiche seoir fad. Sheriff Rehawak an ish and Sheraton Tucky Rash. Domhnaigh an ish agus hÉireann Sóisir ríist. Gorman agus Gorman Tráchtaire chap. Galore Emery an ish is cór na chúil against him. Argyle galore. Mas féidir lofa stoppachar. Na cúil. Gymay lá go Páirc Croci. Sinead Regan. Cosíocht Tráchtaire ar na Páirc. O'Neill an ish. Gus caiisi teacht agus híreacht a hort. Fwy score. An ish in spas. Ag Sir Conall torch fwy. She sásta. Birch Stían san láir acu cai dinne torch fwy. Sinead Regan. Híreacht deá fuinse an é. Seolta is teacht. Tá Magran sin. Na láha. Ligan sias ag Gerald. Agus tíreacht nar a bhí. An léir sin curtha is teacht. Sipa an ré ceart a Stían sin. Ní si abal a seileamh a winch an seo an ish fahanne. Emmert ar dói a bhíon monhan teachta má agus seileamh fáilte agus mar sinnde an réiteóra go Gerald Janta an seo I Páirc Naomh an seo Tighearnach go an Támastí agus mar sinnde an cluiche buinte ag contaí intrama agus iad an ish go raibh go Páirc Croci Anna Emmert an seo ar fad go hÉireann ó Maria O'Neill a chríicníonn le trí chúl agus a chólín agus ardhvalú na chundaí chligaí a chrid go Gerú an seo agus a lán orthah agus iad críomhreiste híos faoin ach intrama bheits a go raibh go Páirc Croci agus lámór na Leathcheannais agus é tiltte acu ag Gerú an le scóir Jerry an seo Tighearnach siantam 3-4 Sligeach a 2-3. Go fáil aici ré ar chlé sin tóca aici pás eile ar fáil agus iad a Cluiche fríd agus intram le scór lua bhrá ag Chumant frís lárna. Anis Everhens an lára go McDaniel cartús leis an Cluiche agus Gerald leis agus an céad scór fáilte ag chundaí chligaí agus an go maiid ruthíonnta Janta ag Theresa Mallon agus sin co-Emerston scaithaigh intram agus chur thar trasnán agus Anna scórann sin ag Gerald Corrastia counter sin Sean Cooper teachta má agus Craobh has Johnson cool. Maria O'Neill a bhí Stían sin an lá bhláidir leis an cool Fríd. Láhar dói Theresa Mellon ó í rothú hart sin scór ganta ó Mellon. Anna scórann sin. Sin slash cimar dói hana oscail tuas agus Corrastia agus Harn Trastan an sin ó Sinead Regan. Anna scórann sin. An slash cimar lá Janta Brehany. Pass mo hanish go McGoldrick an feidir le seo críicnú agus car an trasna an igrid to McGoldrick. Pass into Stia an O'Neill am si O'Neill buite Stia hÉireann ag Maria O'Neill an darna chúl fáilte aici. Is iad teachtanis. Pass car trasna inis go Leah Duffy go scored the year agus sin críicnithe fáilte ag Leah Duffy ní aici an Lewis tóga ma as an Cluiche seo Duffy a chur níor teo Stia agus Anna scórann sin ó Leah Duffy. Bhí an cuma thir go Stian san lear fáilte ráisteach agus an bontáiste. Níl sé dí mar tá sé críicnithe hart trasnán ag McDaniel an tríú scór fáilte aici. Seoltas teag go slachtar go Duffy takeíocht an inis ó McDaniel leis an Iarnach agus críicnithe go slachtar agus sin scór fearne den céad Sky. Fáilte ráisteach ar an citóg seolta maithar chlé deis bunne scór bedger. Seoltas teag McGrath agus an chulavidí sníga bhaite an anga. Agus the Hunty láide galore sa Grimurthy and Jess Sholta is Jah agus críicnithe is Jah agus thar trasna ag blaching lavan. Well, you get a goal right leis go Gaston McDaniel Jess when you cool. Sholta is Jah is cool in the Denise McGrath and Dana cool fáilte Hickman giving Durcan and G Halwood Shelver Rashing Mellon. Cool again to agus here check the rash there Killa. Mellon a rehumlin a valley Susna Páirc. It's Sas the Glaco and Iarnach dia fuinse. Agus na muir gang ar a chéile agus ó scór a bhain